chimene chimavuta ku Malawi kuno nchonena kuti ichi chofunika kwambiri ndi chinene. Anthu ena akusokosa kwambiri. Tiwina. Mwazi wa chake. Awa ndi Dr Michael Usi. Dr Michael Usi tu ndi mwini wake wa chipani chija cha odya zake alibe mlando. Mmene ndi malowa ndale. Sindinalowe ndi convoy ya magalimoto. Sindinalowe kukayang'ana kuti ndikhale vice president. Sindinalowe kuti ndikakhale nduna. Ndinakalowa kuti ndikathandize anthu. Dr Michael Usi wakhala akuonedwa ati masiku ambiri akugula katundu m'misika yosiyanasiyana, akugula tu masamba, matemba, koma lero ali kulilongwetu akugula mbatata. Kodi Dr Michael Usi ndi president amene akupereka chiyembekezo kuti amalawi adzaona kusintha? Tapangani like, comment, komanso subscribe. Ntchito imene Mulungu wakupasa osamayinyozesa. Lero ndine vice president wa dziko. Mawa nditokhala ndi udindo ochepa, koma pamaso pa Mulungu udindo ochepawo ndi waukulu. Cholinga changa si udindo, cholinga changa ni ntchito. Nkuona pakali pano ndikamakhala mu mtima mundimanyadira kuti Ambuye Mulungu zikomo, chifukwa manambala a anthu amene alembesa aulya zake ndi malaulotu. Ambiri aja amangoona anthu abwera ambirimbiri, ali koma ndiye ujeni masintha yalankhula kuti waziwa anthuwo. Ndikamachoka pano tipanga show, tipanga chani? Wina amanena pa msonkhano ali uja amayenda m'misika kumathandiza anthu za business, mzimbe, masamba, amene uja ndi manganya. Mukumva iti? Akunena kuti atine manganya, akuuza gulu la anthu pa msonkhano. Ndiye nena kuti kumene kotu kuli misala. Misala yake ndionena kuti kodi anthu amauzidwawo zoti ndine manganya samaziwa? Ndimafuna ndinene nkhani iyi tandinyula kaya, koma nanga si amene mufuna kundichita bulemu mwayambe azilo chilwamo, wandi amene ayamba chifukwa ndizofunikadi kuti tizichitana leti. Kodi ineyo bambo chikuniwa ndikuti nzathokoza mpaka kalekale chifukwa chanu, ndipo ndili ndi mwayi kuti vice president alipo pano. Ndiye mwati timakukuzula mwatikukuzula akumbuza iyayi, koma asana umbuze achali chindumbuze ine bwana. Alamwangawa amangozikhalira pano. Ine ndili president 2013-2014. Chimene chimandiwawa anthu akuthyolo bishop amavutikira pokhala, malo alibe, olomanda amangoyikana mungalande. Kundipweteka mtima ndiye ndinagula estate ya Ntipwiri. Ntipwiri estate pali chinyumba cha Zungu, kumbuyoko kuli famu. Ndinayitana mafumu akumeneko, bwera ntionani, tengani malo wagawireni anthu ka ekala azilimapo chimanga chocha chokha. Anthu aja anatenga malo aja, anagawira anthu aja, anthu anayamba kulima. Ine naziwalanso last year, ndikamati last year ndemuzoti kunena mbadongo nthawi iyete akundiyimbira telefoni, bambo chikuni ndi akazawo tikubwera konko. Anabwera kulilonga ndikumbukira mpaka nazaja konko asakupeza somwe
Amayi, anthu ajatu akulandidwa malo aja. Adisi akuti achokepo. Akuti akufuna mangepo tauni. Yene nayimbira adisi anthu imeneyo. Ngati munditenge futi mundombere. Ndife ine kaye. Simungachite chipongwe chimenecho anthu osauka ngati amenewo. Mwalande malo ka ekala kamozi akupesapo chani. Mukuti muchitepo chani ali timange tauni amati tauni ka. Ngati ya mukafuna kwina komanga. Yeni mangoti akakhalakhala akuti ali musewo. Kodi chechi walo ali pambano? Ayi musabwera kuno ndingo ku mangoti ndizo. Ndi amene amatengana ndizo kumama chakumaza bwera kuno. Kukhala ngati kuti achikuni sopano ndiye boma imene iti yaphunzi. Akafika kuno achikuni akunyamula foni kapena akaza kundiyimbira ine telefoni. Panopo kwakhala ngati kulizi onapo kukhala ngati kulizi pang'ono. Anthu aja kukhala ngati asiya pakantendere pang'ono. Ndili ndi chikhulupiriro chonse right on up that you will ensure kuti anthu aja asazunzikese asagwedezeso. Chipani cha udyazachi alibe mulandu, sichimasangalala, sichimaombera manja, sichimanyadira masapota, chimanyadira anthu amene analembesa ukavota.